O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena sega ni rawa ki na matanitu me na vakacavara na kena tarai cake na veivalenivuli era vakacacani ena cagilaba o Winston ena mua ni yabaki oqo. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ena gauna e vakayacori kina na talanoa session kei ira na lewe ni soqosoqo ni qasenivuli, qasenivuli liu era tiko ena dua na vuli mai Labasa nikua. Rauta ni 500 na koronivuli era vakacacani sara ga vakaca ena cagilaba oqo ena vula o Feperueri, ka vakadeitaka vei ira na qasenivuli liu o Bainimarama ni na sega ni rawa ni tarai oti kece ena vuku ni lailai ni kau. E vulagi dokai o Bainimarama ena nodra bose na iliuliu ni veikoronivuli, oya na Fiji Head Teachers Association, ka vakayacori tiko e Labasa ena gauna oqo. Sa vakadeitaka na Minisitiri ni Bula ni 37 taucoko na kisi ni mate na Zika e kunei ena noda vanua me yacova mai nikua. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Jone Usamate na Minisita ni Bula ena gauna e ciqoma kina na misini ka na vukea na kena valuti na mate oqo. Dua na tikina e vakamatatataka o Usamate ni sega wale ga ni itavi ni minisitiri me na walia na leqa oqo me vaka ni noda itavi taucoko na lewe ni vanua. E vakadeitaka o Timoci Natuva na minisita taumada qarava na tataqomaki ena noda vanua ni sa gadreva ga me vakacegu mai na nona itutu ka sega ni dua tani tale na kena iulubale. O Natuva sa ikava ni lewe ni soqosoqo na Fiji First me solia na nona ivola ni vakacegu mai na kena leweni na palimedi me tekivu mai ena 2014. E kaya ni sa nona vakatulewa sara ga vakataki koya me sotava kina na gagadre ni matavuvale ena veika vakabisinisi. Sa na taura toka vakawawa o Voreqe Bainimarama na itutu oqo me yacova na gauna sa na digitaki vou tale kina e dua me na veisosomitaki. Ki na qito, ratou na mata ni sotasota ni golf ena yabaki oqo o Osea Kolinisau, Masivesi Dakuwaqa kei Emosi Mulevoro. E vakadeitaka o Faiyaz Koya na minisita qarava na veivoli kei na saravanua ni ratou na vakayagataki na cauravou ena kena maketetaki na veiqito tale eso ki na veivanua tani. Ena vakayacori tiko na sotasota oqo ena ika6 kei na ika9 ni siga ni Okotova ena Natadola Golf Course e Sigatoka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Nanuma ena Bula FM kei na Radio Fiji One, qai rogoca kina na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.